Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэр саҥа балыыһа дьиэтэ үлэҕэ киирдэ. Тупсаҕай көстүүлээх, аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир акушерскай пуун Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыагынан тутулунна. Салгыы Чурапчытааҕы устар бөлөхпүт сюжетыгар көрүҥ. Түс сүүсчэкэ нэһилиэнньэлээх кытыы сытар Бахсы нэһилиэгэр өр сылларга баҕа санаа буолан кэлбит фельдшерскай-акушерскай пуун Саҥа дьылы көрсө нэһилиэнньэҕэ ааны тэлэччи арыйда. Төһө да пандемия турар кэмэ буолбутун иһин, бэдэрээтчик кылгас кэм иһигэр бары условияҕа эппиэттиир гына тутан, болдьоҕун иннинэ үлэҕэ киллэрдэ. Бахсы историятыгар балыыһа урут уруккаттан баарыттан, онон бу хидбэ элбэх киһи үлэлээн ааспыта, ол гынан баран бу сыллар тухары биһиги эргэ зданияҕа олорон кэллибит, онон бу ФАП маннык баар буолбута быйылгы ыарахан сылга сылга уонна маннык кылгас кэмҥэ тутуллубута биһигини барыбытын бахсы дьонун-сэргэтин барыбытын үөрдэр. Онон маннык түргэн тутуулар, хаачыстыбалаах тутуулар өссө даҕаны баар буола турдуннар. Республикаттан эбии харчы көрүллэн ФАП толору медицинскэй оборудованиенан уонна мебелинэн хааччыллыбыт. Биир нэдиэлэнэн даже срогунан эрдэлээтилэр. Онно өссө үп-харчы көрөннөр оборудование уонна мебель ылан туруордубут барыта киирэн үлэлииргэ бэлэм. Онно бу вирус иин бүппүтүн кэннэ биһи бу ыраах нэһилиэккэ кэлэн медосмотр оҥорорго нэһилиэнньэҕэ профосмотрга диспансеризация туһалаах буолуо диэн онно то нэһилиэнньэҕэ бэйэтигэр бу манна көмөҕө көрдөрөргө сөп буолуо диэн эрэнэбин. Бу биһиэхэ быйыл Национальный проект здравоохранения диэн программанан Чурапчы нэһилиэгэр Бахсы бөһүөлэгэр ФАП киирдэ. Республика үрдүнэн быйылгы былаан быһыытынан 18 ФАП, ол онтон бу 11 ФАПпытын бүгүн торжественно аһан турабыт. Бу курдук Доруобуйа национальнай бырайыак чэрчитинэн маннык кыра нэһилиэнньэлээх пууннарга саҥа объектар киирэн, дьон хаачыстыбалаах медицинскэй көмөнү ыларыгар улахан көмө буолаллар. Нюргиана Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.